Rimchaksoa sakantikon ia angni channel-ona. Ia angni channel skin care-ni gimin ong·a, anga Sengchira Marak. Indake da·alni video-de body scrub-ni gimin an·ching niangna gita man·gen. Aro ia channel-ko na·simang skanggipa re·baeming subscribe ka·gija ong·ode, subscribe ka·bo, like ka·bo, aro share ka·bo, hai an·ching video-ko niangna. Indake anga on·titi aganchina sika, an·chingni be·enrangara salrang kameming bilongen gisimmaia, uandakeming ua gisimgiparangko an·ching augenchim ong·oba talatna gita man·ja. Indake an·chingni ja·ajakrango salrang kamahode an·ching namnamgipa chola ba·rarangko ganeming, basakobarang a·palrangchi re·anggenchim ong·oba, makeup-rang ka·eming, mikkangrangko sile tarigenchim ong·oba, an·chingni be·en bimang ba an·chingni jak ja·arangan sal kame nidikgenchim ong·ode, ua an·chingni sile taria mikkang bimang sile ba·ra chola gananirangba an·chingko nidikata. Uni gimin an·chingni mikkangkosan tarina gita nangja, an·chingni ja·ajakrangkoba an·ching rongtale, chironge donna gita nanga. Uni gimin an·ching iarangko dakgen, iarangko dakna gita anga na·simang baksa ia doiko ra·baha, aro ia mulethi powder, aro iara mija bitchi, aro iara coffee powder mo. Skanggipa an·ching scrub ka·chengna gita nanggen. Anga na·simangna mesokatgen, maike scrub ka·na gita nanga. Ia coffee-ko pangnan, na·simangni jakko on·titi chike jakko ba na·song je biapkon salrang kamachim uako na·simang chichi dakchengeming, dake jakko scrub ka·na gita nanggen. Ia an·chingni sal kamgimin ja·a ba jakrangko ia coffee-ara talata. Uni gimin adita dake na·songni be·en, je be·enni bakko na·simang sal kameming tariengachim uako dake scrub ka·bo coffee-chi. Dake scrub ka·bo adita somairangna man·genchim ong·ode. Iako dake on·titi ra·nat kal·na gita ano nama. Da·o anga iako jaksugenok. Jaksuani ja·mano an·ching pack-ko nonganggen. Ia, anga iako da·o jaksuaha. Ia chironge nikaha. Inemingde da·o anga iano ini kosako anga ia pack-rangko nonggen. Ia doi. Ineming ia mulethi powder, na·song mulethi powder dongja ong·ode, maibaniko, besankoba jakkalna gita man·aigen. Besanba bilongen nama, maibako an·chingni be·enko rongtalata, chironge, ching·e nikata. Inemingde mija bitchiko on·atbo. Inemingde ia coffee-ko on·atna gita man·aia. Inemingde mix ka·bo nikemo. Mix ka·bo nike ja·mande. Na·songni scrub ka·gimin jakrango, nike na·simang jakrango ba ja·arango, jerango na·simang sal kamatahachim, uarango nongataibo. Dake. Anga an·tangde be·enrango auna skang iarangko auna sio dakronga. Inemingde mikkangrango ba·an, gitokrango ba·an nongataia. Iko na·song mikkang gitokrango dakoba mamingba ong·jawa, nambaia. dakchapataengade. Indakgimin iako minit 15-rangna gita na·simang iako sengbo ra·na gita aroba iani kam ka·aniko man·na gita mo. Da·o ia angni jakrang ra·nangaha aro minit 15-ba ong·aha, anga iako da·o jaksue galatna. Ia anga jaksue man·aha. Ia angni nonggipa jak anga iako ripakaha. Aro ia ge·sade angni jak jean anga nongjachim, iachide nonga. Iachide bilongen rongchingbate, chirongbate nikaha, iachide dilmelmel dake nikuengaha. Unigimin iako result-ko man·na skangode, na·simang agrepile sal kamaha ong·ode, aroba agrepile be·enrang rough ong·aha ong·ode, skakkak dakaha ong·ode, ia angni skanggipa maibani pal, coffee-ni pal, brown sugar-ko jakkalna man·gen, jean cake tarinarang, cake tarina gita brown sugar-ko jakkalachim, uko na·simang dokchemchememing, chonchon kal·e dokchemchememing scrub ka·na gita man·gen. Indiba jerangni be·enrangan dakpile rough ong·ja, aro agrepile skakja, namaenga, namkalenga, indiba sal kamani giminsan gisimenga, uandakgiparangde coffee-ko jakkalaibo. Indakgimin jerangan indake na·simang maike jakkalgen, agrepile gisimeming sal kamnarangba talna neng·kalengaha ong·ode, salsa watchang watchang dake jakkalbo. Indiomangba na·simang namaeng namkalaia ong·ode, antio chang·gnirang jakkaloba na·simang result-ko man·aigen. Indakgimin ian angni video-de da·alnide. Anga na·simangko mitela, anga baksa a·bachengaoni da·o bon·aona dongahani gimin, anga nike mitela aganna ska. Na·simang angni channel-ko subscribe ka·bo, share ka·bo, aro like ka·bo, aro na·simang sakantikon mitela, gipin video-ko nikgija.